1 Kings 3, Primeros Reyes 3. And Solomon made affinity with Pharaoh king of Egypt, and took Pharaoh's daughter, and brought her into the city of David, until he had made an end of building his own house, and the house of the Lord, and the wall of Jerusalem round about. Salomón hizo parentesco con Faraón, rey de Egipto, pues tomó la hija de Faraón y la trajo a la ciudad de David, entre tanto que acababa de edificar su casa, y la casa de Jehová, y los muros de Jerusalén alrededor. Only the people sacrificed in high places, because there was no house built unto the name of the Lord until those days. Hasta entonces el pueblo sacrificaba en los lugares altos, porque no había casa edificada al nombre de Jehová hasta aquellos tiempos. And Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David his father. Only he sacrificed and burnt incense in high places. Mas Salomón amó a Jehová, andando en los estatutos de su padre David. Solamente sacrificaba y quemaba incienso en los lugares altos. And the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place. 1,000 burnt offerings did Solomon offer upon that altar. Iba el rey a Gabaón, porque aquel era el lugar alto principal, y sacrificaba allí. 1,000 holocaustos sacrificaba Salomón sobre aquel altar. In Gibeon the Lord appeared to Solomon in a dream by night, and God said, Ask what I shall give thee. Y se le apareció Jehová a Salomón en Gabaón una noche en sueños, y le dijo Dios, Pide lo que quieras que yo te dé. And Solomon said, Thou hast shewed unto thy servant David my father great mercy, according as he walked before thee in truth, and in righteousness, and in uprightness of heart with thee. And thou hast kept for him this great kindness, that thou hast given him a son to sit on his throne, as it is this day. Y Salomón dijo, Tú hiciste gran misericordia a tu siervo David mi padre, porque él anduvo delante de ti en verdad, en justicia, y con rectitud de corazón para contigo. Y tú le has reservado esta tu gran misericordia, en que le diste hijo que se sentase en su trono, como sucede en este día. And now, O Lord my God, thou hast made thy servant king instead of David my father, and I am but a little child. I know not how to go out or come in. Ahora pues, Jehová, Dios mío, tú me has puesto a mí, tu siervo, por rey en lugar de David mi padre, y yo soy joven, y no sé cómo entrar ni salir. And thy servant is in the midst of thy people, which thou hast chosen, a great people, that cannot be numbered nor counted for multitude. Y tu siervo está en medio de tu pueblo, el cual tú escogiste, un pueblo grande, que no se puede contar ni numerar por su multitud. Give therefore thy servant an understanding heart to judge thy people, that I may discern between good and bad. For who is able to judge this, thy so great a people? Da pues a tu siervo corazón entendido para juzgar a tu pueblo, y para discernir entre lo bueno y lo malo, porque ¿quién podrá gobernar tu pueblo tan grande? And the speech pleased the Lord, that Solomon had asked this thing, y agradó delante del Señor que Salomón
pidiese esto. And God said unto him, Because thou hast asked this thing, and hast not asked for thyself long life, neither hast asked riches for thyself, nor hast asked the life of thine enemies, but hast asked for thyself understanding to discern judgment. Y le dijo Dios, porque has demandado esto, y no pediste para ti muchos días, ni pediste para ti riquezas, ni pediste la vida de tus enemigos, sino que demandaste para ti inteligencia para oír juicio. Behold, I have done according to thy words. Lo, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any arise like unto thee. He aquí lo he hecho conforme a tus palabras. He aquí que te he dado corazón sabio y entendido, tanto que no ha habido antes de ti otro como tú, ni después de ti se levantará otro como tú. And I have also given thee that which thou hast not asked, both riches and honor, so that there shall not be any among the kings like unto thee all thy days. Y aún también te he dado las cosas que no pediste, riquezas y gloria, de tal manera que entre los reyes ninguno haya como tú en todos tus días. And if thou wilt walk in my ways to keep my statutes and my commandments as thy father David did walk, then I will lengthen thy days. Y si anduvieres en mis caminos guardando mis estatutos y mis mandamientos, como anduvo David tu padre, yo alargaré tus días. And Solomon awoke, and behold, it was a dream. And he came to Jerusalem and stood before the ark of the covenant of the Lord, and offered up burnt offerings, and offered peace offerings, and made a feast to all his servants. Cuando Salomón despertó, vio que era sueño, y vino a Jerusalén, y se presentó delante del arca del pacto de Jehová, y sacrificó holocaustos, y ofreció sacrificios de paz, e hizo también banquete a todos sus siervos. Then came there 2 women that were harlots unto the king, and stood before him. En aquel tiempo vinieron al rey 2 mujeres rameras, y se presentaron delante de él. And the one woman said, O my lord, I and this woman dwell in one house, and I was delivered of a child with her in the house. Y dijo una de ellas, Señor mío, yo y esta mujer morábamos en una misma casa, y yo di a luz estando con ella en la casa. And it came to pass the 3rd day after that I was delivered, that this woman was delivered also. And we were together. There was no stranger with us in the house, save we 2 in the house. Aconteció al tercer día después de dar yo a luz, que ésta dio a luz también, y morábamos nosotras juntas. Ninguno de fuera estaba en casa, sino nosotras 2 en la casa. And this woman's child died in the night, because she overlaid it. Y una noche el hijo de esta mujer murió, porque ella se acostó sobre él. And she arose at midnight, and took my son from beside me, while thine handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead child in my bosom. Y se levantó a medianoche, y tomó a mi hijo de junto a mí, estando yo tu sierva durmiendo, y lo puso a su lado, y puso al lado mío su hijo muerto. And when I rose in the morning to give my child suck, behold, it was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son which I did bear. Y cuando yo me levanté de madrugada para dar el pecho a mi hijo, he aquí que estaba muerto, pero lo observé por la mañana, y vi que no era mi hijo.
el que yo había dado a luz. And the other woman said, Nay, but the living is my son, and the dead is thy son. And this said, No, but the dead is thy son, and the living is my son. Thus they spake before the king. Entonces la otra mujer dijo, No, mi hijo es el que vive, y tu hijo es el muerto. Y la otra volvió a decir, No, tu hijo es el muerto, y mi hijo es el que vive. Así hablaban delante del rey. Then said the king, The one saith, This is my son that liveth, and thy son is the dead. And the other saith, Nay, but thy son is the dead, and my son is the living. El rey entonces dijo, Esta dice, Mi hijo es el que vive, y tu hijo es el muerto. Y la otra dice, No, mas el tuyo es el muerto, y mi hijo es el que vive. And the king said, Bring me a sword. And they brought a sword before the king, y dijo el rey, Traedme una espada. Y trajeron al rey una espada. And the king said, Divide the living child in two, and give half to the one and half to the other. Enseguida el rey dijo, Partid por medio al niño vivo, y dad la mitad a la una, y la otra mitad a la otra. Then spake the woman whose the living child was unto the king, for her bowels yearned upon her son. And she said, O my lord, give her the living child, and in no wise slay it. But the other said, Let it be neither mine nor thine, but divide it. Entonces la mujer de quien era el hijo vivo habló al rey, porque sus entrañas se le conmovieron por su hijo, y dijo, Señor mío, dad a esta el niño vivo, y no lo matéis. Mas la otra dijo, Ni a mí ni a ti, partidlo. Then the king answered and said, Give her the living child, and in no wise slay it. She is the mother thereof. Entonces el rey respondió y dijo, Dad a aquella el hijo vivo, y no lo matéis, ella es su madre. And all Israel heard of the judgment which the king had judged, and they feared the king, for they saw that the wisdom of God was in him to do judgment. Y todo Israel oyó aquel juicio que había dado el rey, y temieron al rey, porque vieron que había en él sabiduría de Dios para juzgar. 1 Kings 3. Primeros Reyes 3.